بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай кхидӀа хьурмат, Маккан, Мадинатан хьурмат хьахор ю вай доцца, йоцца мажлис йийр ю вай тахана, иза кхузахь ши-кхо хьадис бен дац. И ша ю сифатул хьадж, хьаджан сифати чу дахлая, яра Мединатан, Меккан хьурмат хьахор ду вай. Вай элира, масала, ихьрама хьо дӀадиркича, иза хьайн хьал ду, тӀаккха Мекканий, Мединатаний гоьндахьа запретная территория олу цунах, хьарам олу цунах. И хьарам олуш йолу территория ю. Иза и латта Делан Элчано билгалдина ду иза. ТӀаккха, масалан, Макка ИбрахӀимс хьарам йина ю аьлла Делан Элчано, а Мединат ша хьарам йина ю аьлла. Хьарам бохург запретная территория бохург ду, цу юкъахь цхьадолу хӀуманаш мегаш дац. Иза хьаджан царна доьзна а дац шуна. Иза массо а хенахь лаьтташ ду. ХӀинца, масалан, и Мекки, Мединати юй, и Мекки, Мединати, иза хӀун олу цунах ала, меттигаш ю Делан Элчано билгалйина, и оцу го чохьа, оцу Мекканий, Мединатан чохьа цхьадолу хӀуманаш мегаш доцуш. Иза цунах запретная территория олу цунах. ТӀаккха еза меттиг ю-кх иза. Еза меттиг ю иза. Иза Меккана а ду, Мединатана а ду иза. Иза цу хьокъехьа хьахдийр ду. Иза хьаджан связан дац, хьаж долчу хенахь, доцучу хенахь ду иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «لما فتح الله على رسوله مكة», сийлахьчу АллахӀ Дала шена Макка хьайиллинчу хенахьа, «قام في الناس فحمد الله», нахана юкъа хьалагӀеттина, АллахӀна хастам бина, дуӀа дина, къамел долийра боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Хьехам бина-кх цо цигахь. «إن الله حبس عن مكة الفيل». Шуна ма хаарий, пила сийлахьчу АллахӀ Дала юхатоьхна Мекках аьлла. До хьалха хилла йолу дийцар дуй, масала, пила юхакхетар. «وسلط عليها رسوله والمؤمنين». Амма тахана сийлахьчу АллахӀ Дала вай юха ца тоьхна, сийлахьчу АллахӀ Дала шен элчанна а, бусулбачу нахана а тахана Мекка дӀаелла аьлла Делан Элчано. «فإنها لم تحل لأحد كان قبلي». Соьл хьалха цхьанна дена АллахӀ Дала хьанал йина яц шуна иза аьлла цо. То есть цу чохь цӀий Ӏанада хьанал йина яц шуна иза. «وإنها أحلت لي ساعة منها». Сийлахьчу АллахӀ Дала шена окху цхьана денна хьанал йинера иза аьлла. Иза хьайоккхуш йолу цхьа де дуй. «وإنها لن تحل لأحد بعدي». Соьл со дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин цхьанна де бакъо яц шуна цу Мекки чохь цӀий Ӏанада, элира боху Делан Элчано. «فلا ينفر صيدها». Цул тӀаьхьа ша ма-хиллара юхайоьрзуш шуна иза таханлера де дӀадаьллачул тӀаьхьа. «فلا ينفر صيدها». Цу чохьа, оцу Мекки чохьа охотиться дан мегаш дац шуна боху. Охотиться дан мегаш дац шуна. Цхьа а хӀума лаца йиш йолуш яц. Меккехь, Мединатехьа хуьлий, масалан, акхаро, сай берг, зебра ерг, башхалла яц иза. Цхьа а хӀума лаца мегаш, я пхьагал, цхьа а хӀума лаца йиш яц. Оцу территори чохьа охотиться дан мегаш дац. Вообще. ТӀаккха, «ولا يختلى شوكها». Я дитт кагдан йиш яц. Диттан тӀе га кагдан йиш яц. «ولا تحل ساقطتها». ТӀаккха, «ولا تحل ساقطتها». Охьайоьжна йолу хӀума ю оцу Мекки, Мединат чохь. Иза хьаэца а мегаш дац, элира боху. Охьайоьжна йолу, яйна йолу, нехан охьайоьжна йолу хӀума хьаэца а мегаш дац. «إلا لمنشد ومن، إلا لمنشد». Иза кхайкхор ерг бен. И кхайкхор хьо йолуш валехьа, я, масалан, тахана организацияш ю цигахьа, и меттиг, яйна йолу меттиг кхайкхош меттигаш ю, специально цига дӀалокху ахь дӀа а воьду, иза дан мегаш ду. Амма вуьшта хьайна цхьа охьайоьжна ахча далахь, кхин ерг елахь, иза хьаэца мегаш дац Меккехь, Мединатехь. «ومن قتل له قتيل», цул тӀаьхьа Делан Элчано, алейхиссалату, кхин ахкамаш дийцина: «ومن قتل له قتيل», шен, масалан, чӀир цхьанне елахь нагахь санна, «فهو بخير النظرين». Цунна харжам бу шуна вай динехь, элира боху Делан Элчано. «إما أن يفدى», я цо дият хьаоьцур ю, ахча хьаоьцур ду цо шен саг вийнехь, 100 эмкал. «وإما أن يقتل», я цунна дуьхьала и шен саг вийна волу саг вуьйр ву цо, чӀир оьцур ю цо, чӀир чуерзор ю цо. И чӀир чуерзадар дуй иза, я ахча хьаэцарций, я и саг вийрций хуьлуш ду вай динехь. Ахча хьаэцча, и чӀир юхаерзийна лоруш ю. Масалан, 100 эмкал иза тахана 100-200 тысяч доллар ду-кх иза. И адам дерра цунна бекхам бу иза. И саг вен ца вийрхьама, хӀинца и вийна волу саг вен ца вийрхьама, и ахча хьаоьцу-кх ахь. Амма иза цу шиннех цхьаъ дан йиш йолуш ду-кх хьайна луург, иштта я вуьшта. «فقال العباس: إلا الإذخر يا رسول الله». Ӏаббаса, Делан Элчан девашо, элира боху: «Я Расулаллах, изхир мукъане йита тхуна», аьлла. Изхир бохуш буц хилла, цу заманехь лелош, тхов туьллуш лелош хилла цара иза, каш чу саг чувуьллучу хенахьа, цунна тӀе тосуш а лелош хилла цара иза, хи чух ца долуш, дика буц хилла бах иза. Ткъа изхир мукъане яккхийта тхо, иза мукъане йита тхуна, элира боху, иза тхуна оьшуш ю аьлла. «فإنا نجعله», цо элира, Ӏаббасо элира боху, оха каш чу а юьллу иза. тхьов тӀе юьллу оха иза, элира боху, хи чу ца даийта. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху, إلا الإذخر, изхир яккха мегар ду шуна аьлла. То есть цхьа буц я га даккха мегаш дац аьлла ма элирий вай, Меккехь, Мединатехь. Ткъа и маьӀна дита аьлча, иза исключение ю-кх иза. Иза исключение Делан Элчано магийна иза. فقال, тӀаккха Абу Ша бохуш волу цхьана саго Делан Элчанна хьалагӀаьттина, элира боху, и Делан Элчано дина долу къамел дӀаязде йиш юй шен аьлла. Оцо хьалагӀаьттина элира боху. فقال رسول, Делан Элчано элира боху тӀаккха, дӀаязде йиш хӀума дац аьлла. ДӀаязде йиш, шен къамел дӀаязде йиш цунна аьлла. Кхузахь Ӏеламнаха хьаэцна далил, Делан Элчан хьадис, Делан Элчано магийна хилла дӀаяздан, шен заманехь дӀаяздан магийна хилла цо. Амма шен сахьабашка иштта Къуръан санна дӀаяздан магийна ца хилла цо иза. قال الوليد: فقلت للأوزاعي: ما قوله اكتبوا لي يا رسول الله هذه الخطبة التي سمعها؟ Цо хӀун бахара цо, хӀун дара цо дӀаязде аьлла, аьлларг оцу Абу Шахо шена дӀаязде аьлларг Делан Элчан хутбат яра боху. Цу дийнахь цо дина долу къамел дуй, иза хазахетта дӀаязде шена аьлла. Иштта хьал дара. Ӏабдулла ибн Зайд ибн Ӏасимо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لأهلها. ИбрахӀимо, Ӏалайхиссалам, Маккатан доӀа динера боху. Маккатан доӀа динера боху, وحرم مكة. И цунна и латта дуй, иза хьарам а динера цо боху. То есть запретная территория. Цо билгалъяьккхина ю боху. وإني حرمت المدينة. Ас иштта, цо Макка хьарам ма яра, ша Мадинат хьарам йина шуна боху. كما حرم إبراهيم مكة, ИбрахӀимо Макка хьарам ма яра. وإني دعوت في صاعها. Ша Мадинат ахӀлунна доӀа дина шуна боху. Ша оцу сахьанаш дуй, Мадинат сахьанаш дуй, царна доӀа дина шуна боху, وفي مدها. Я, масалан, цара озош лелош болу барамаш буй, царна доӀа дина шуна, ИбрахӀимо Маккан динчул шозза дукха доӀа дина ша шуна Мадинатан. Боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслима хьадис чохь. И хӀун боху ду? И Делан Элчано кхечу хьадисехь дийцина иза, цо беркат доьхуша доӀа дина хилла боху Мадинатан. Я АллахӀ, ИбрахӀимо Меккан беркат доьхуш доӀа ма дарий ас, хьоьга а доьху хьуна, тхуна оха лелош долу эцар-йохкарехь а беркат де аьлла, Мадинат охӀлун ду-кх иза. Мадинат охӀлуна къематде тӀедаллалца и доӀа лаьттар долуш ду Делан Элчан. Иштта хьадис ду. Юха 693-гӀа долу хьадис, Ӏелигара хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «المدينة حرم ما بين عير إلى ثور», аьлла. Мадинат хьарам ю шуна шин лам юккъехь, Ӏайри, Саври аьлла, шин ламан юккъехь мел йолу территори хьарам ю шуна аьлла. Тахана и кертан царна билгалйина ю иза. Тахана Меккехь а, Мадинатехь керт ю йина, иштта муха олу цунах, йоккха керт хуьлу, хьо ара волчу хенахь хьарам аьлла тӀе язйина а долуш. Или чу вогӀучу хенахь хьарам аьлла, или нихаятул хьарам, хьарам чекхйолуш ю шуна аьлла. И территори юй, и Меккехь а непосредственно меж долуш меттиг яц иза, и йоккха территори ю иза. Мел йолу тахана, примерно мел йолу Медина цу юкъе йогӀуш ю, иштта дукха йолу Макка цу юкъе йогӀуш ю, оцу территори юкъе. Но уже цул араяьлларг, и дукха шор яьлла араяьлла, тахана Мединат а, Мекка а жима, иза уже запретная территория лоруш яц. ТӀаккха Ӏамир ибн СаӀдо дийцина хьадис ду: «أن سعدا جاء راكبا إلى قصره بالعقيق». Иза шен эмкал тӀе а хайна, Ӏакъикъ бохуш йолу метте веара боху, шен цӀено дара боху цунна цигахь. «فوجد عبدا يقطع شجرا». И цу меттехь цунна цхьа лай карийра боху диттан тӀера, дитт дохош, дитт кагош волуш. «أو يخبطه», я цунна тӀе хӀума етташ волуш, цо иза, цо цуьнга тӀекхетта, цуьнгара хӀума хьаеккхира боху, цуьнгара герз а хӀума хьаеккхира боху оцу лайгара. «فلما رجع سعد جاء أهل العبد», и лай охӀло хьабаьхкира боху. ТӀаккха иштта тхан лай цуьнгара хьаеккхина хӀума хьаюхаерзахьара. «فكلموه أن يرد على غلامهم أو عليهم ما أخذ من غلامهم». Лайгара хьаеккхина йолу хӀума юхаерзор яцара ахь тхуна аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «معاذ الله», Дала ларвойла со аьлла. «أن أرد شيئا نفلنيه رسول الله صلى الله», Делан Элчано шена хьанал йина йолу хӀума ша шуна юха муха ерзор яра аьлла. «وأبى أن يرد عليهم», дуьхьал ваьлла, цо юха ца ерзийра боху цуьнгара хьаеккхина йолу хӀума. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла боху цо, шуна лаахь, ша шуна мах-м дӀалур бу шуна аьлла. Мах-м дӀалур бу шуна, амма ша цуьнгара хьаеккхина хӀума дӀалур яц элира боху. Кхузахь Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза оцу лайнан гӀуда ду боху цо тоьхнарг. Лайна тоьхнарг гӀуда ду боху цо. И, масалан, и хьарам территори цо сийсаз яр бахьана долуша, то есть Делан Элчано ма де аьлла долу хӀума цо дар бахьана долуша, цо цунна тоьхнарг гӀуда ду аьлла Ӏеламнаха билгалдина кху хьадисехь. ТӀаккха иза кху хьадисо хӀун билгалдо, и Ӏакъикъ бохуш йолу меттиг ю, иза хьарам юкъе йоьдуш хилар гойту цо. Ӏакъикъа, и, то есть тахана Мединат йовзучарна йовза иза, и Ӏакъикъ бохуш йолу меттиг, и район ю-кх иза, Ӏакъикъ аьлла район ю-кх. Оцу и районна хьарам территори ю-кх и йоьдуш хилар гойту боху окху Джабиру дина долу хӀуманца. Иштта кху тӀехь вай тахана лор дакъа дӀадели, и Мекки, Мединати церан дозалла дуй. Иза цигахь доцца аьлча, оцу Мекканий, Мединатиний чохьа патар даккха йиш яц, дитт дода йиш яц, зезаг даккха йиш яц, тӀаккха акхаро йий йиш яц, кхокх бе йиш яц, масалан. Кхокх лаца йиш яц, котам лаца йиш яц, цхьа акхаро лаца йиш яц, охотиться дан мегаш дац доцца йиш. Оцу чохьа, оцу территори чохьа. Иза ца хилча, Ӏелимнаха хӀун аьлла, цул доккхадаг илла-билла дан мегаш дац. Масалан, саг вер хуьлийла иза, я саган еттар хуьлийла иза, кхидерг, иза кхин а чӀогӀа лардан дезаш ду. Масалан, тхан акхаройий, буцций, цунна а лерам бан безаш хилча цу территори тӀехь. Иза Ӏелимнаха хӀун олу, и цунна хьал даздеш хьахдина ду иза. Цундела муха олу цунах аланца, цхьанна агӀора Дела реза воцуш хӀума леладан йиш йолуш дац, преступность, и вообще цхьанна агӀор хила йиш йолуш яц Меккахьий, Мединатахьий, цунна болуш болу сийлахьчу АллахӀ Дала бина болу лерамана, цу чохь дина долу къа а, вай Ӏелимнаха, цхьаболчу Ӏелимнаха олу, цу чохь дина долу къа а, цу чохь Ӏибадат дича ял ма-хилларе терра, цу чохь дина долу къа иштта деза хуьлу олий. Масалан, тахана Меккехьа 100 эзарза дезагӀа ду-кх Ӏибадат, масалан. Мединатехьа эзарза дезагӀа ду Ӏибадат, масалан. Иштта цу чохь дина долу къинош а оццула чӀогӀа хила мега Далла гергахь аьлла Ӏелимнаха хьахдина. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Вай тӀейогӀуш йолу мажлисехь вай Джабири хьадис дуьйцур ду. Вай ма-хуьллу, и хьаьжжа сурт дуй, и цхьана хьадис чохь деана ду иза, доккха хьадис ду иза. И хьаьжжа мел долу сурт дуй, хӀинца от начала до конца, окху цхьана хьадис чохь деана ду. Иза цунна хьаьжжан сифат дуьйцур ду вай тӀейогӀуш мажлисехьа. Сийлахьчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. الحمد لله رب العالمين.